Viva le pèp ! Pur Lokal, zordi sé bann grinpèr pié d'boi La Rényon. La Rényon néna in ta, sé in kiltir, sé in manièr viv. Anon oir Gaby tout suit, La Possession, la kaz papa. Pur Lokal, bin, moin sé Gaby, bin, konm moin la grandi dan fon la ravine, navé tout bann pié mang, moin la amiz amoin dedan, moin la zoué dedan, moin la gingn la monay dedan, tout bann pié d'boi la, moin la grandi dedan, lé tro zénial. Épi, bin, sa sé bann zafèr i pé partaz sèt fason la, mé zot i koné, lé danzéré mont dan pié d'boi. Lé konmsa. Sa lé vré, lé vré, sa lé pa vré, lé pa vré. Mé la vérité rès la vérité, la natir ansanm. Bin, voilà. Par kontradiksion, sé le pli gran ravine de Latanié, mé li lé moin larz. Lot ravine de Latanié ke nou apèl Gran Ravine de Latanié, bin, li lé pli larz é pli kourt. É li travèrs le ti kartié la ravine de Latanié, zistoman, in. É sèl-la, li travèrs Kan Magloir. Sé sa. Li sépar Kan Magloir. Voilà. Tout bann glisèr, bann afèr, in. É sa, é big up tout bann grinpèr La Rényon. Sa, nou sa. Bin, transmèt le pasion, le rèspé, le pié d'boi, la fason de grinpé. Koné, lé touzour difisil aprann a in moun grinpé, sirtou san sékirité. Lé pa doné a in papa pou aprann son zanfan, le danzé lé iminan. Bin voilà. É transmèt lamour le pié d'boi, sa ti rèspèk ali, rèspèk zot kor, alé pa tro vit, tout abi lé danzéré. Voilà, mé rèspèk ali, i fo viv ali konmsa. Konm partou dan le monn, néna grinpèr, mé partou si La Rényon, néna osi. Mi di kanmèm pa bonpé, in ti morso. Voilà, Pur Lokal, big up. La, nou lé dan basin Gabian. Basin la, parske mon kaz, sa ma grandi, mon momon, mon fami, Mon papa té apèl Gabiant, é bann vié gramoun la apèl basin la, basin Gabiant. Moun i apèl amoin Ti Gabiant, de pèr an fis, parèy. Tout sak ma la fé, bonpé de shoz ki, kom ma la grandi, té bonpé de pèr an fis, ke ma la aprann, asimilé par la vi, kom tout moiyin transmision. Bin, la amiz amoin, bin voilà, sa basin Gabian. La parèy, mèm landroi, kan té pti, lo ros la, té apiy parèy, mèm sa, kan dolo té la, té plin, té pé apiy koman, tanzantan té zoué lo kasèt. Oui, tout i sanz pa. Alé, la, kan té mouyé, té kom la plaz, té fé sèk in pé lo kor. Big up tout bann grinpèr La Rényon, bin, amoin kom zot osi, bin, nou vé transmèt tousala, bann marmay, bann zénérasion plis i vien, sora komsa, i koné pa tro la natir. Komsa, in ti bèrzé la, bin, sa, moin la fé tourn bonpé d'aktivité otour de sa. La tir pikèr ladan, la tir boi pou bob ladan, la tir in ta nafèr ladan, mé la tir avèk rèspé pou èm ali, sa kom tout la foré, nana touzour in laz pou koup in pié d'boi, nana touzour in laz pou rékolté, nana touzour in laz pou sémé, mé voilà, sa, transmèt ali rèspé tout la natir, lo pié d'boi, tout sak nou pé oir dovan nou, kèlkesoi lo grosèr lo pié d'boi, li lé la pou sa. É ankor big up tout pié lokal. É sa, bann pié d'boi la, bin, na bonpé sé pié d'boi pir lokal. É la poin dot La Rényon. É bann pié d'boi lé andémik. Sa osi lamour, transmèt ali, aprann ali, mèm si i komans par in liv, domin i fini par dovan lo pié d'boi. Bin voilà. Amoin, in ti ravine Latanié, moin la rosans tousala, tout bann pié d'boi andémik, é rokoni, aprouvé, la poin dé komsa, lo travay lé fine fé. Moin la grandi komsa, ziska 800 mèt. Moin konsidèr sa kom mon zardin. Lé komsa. Kas mang, kas tizak, kas tamarin. La évit kas lo kor, la évit kas, kom di, la tèt, koi. In papa santnèr, sa. In boi tamarin l'Inde, Pithecellobium dulce. Ali i fé in pé parti fami lé légiminèz, bann zafèr koman, bin, bann pié d'boi d'orizine l'Inde, Lafrik, La Rényon, lémisfèr sid, sa anou sa. Nout zansèt la amenn sa isi. Ali na omoin 300, 350 an, li. Pur lokal. Kozman roulèr. Kozman roulèr, dann pur lokal. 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 Pa pèrsone mon roulèr.